Ma istusin laupäeval Manta lennujaamas oma sõbra Jari Sarasvuoga 2 tundi näost näkku. Ja Jari, ja rääkisin raamatust ja Jari ütles huvitav mõte. See on natuke kurb, aga ma tahan selle sulle välja öelda siin. Jari ütles niimoodi, et Peep, see on hea raamat. See on sellepärast hea raamat, et liiga paljud inimesed lähevad oma elu loojangule vastu ilma, et nad päris oma laulu üldse kunagi oleksid laulnud. Tõtta seda sellise vahva nagu metafoori, et liiga paljud inimesed surevad ära nii, et nende muusika jäi nende sisse. Nende muusika jäi nende sisse. Aga nüüd saabub utrum, eks ole, ja umbes 30 väikene koolitus. Raamatut saab kirjutada võib-olla, mis ma sulle ütlesin, 1-50 aasta jooksul. Ja probleem on selles, et olles ise nagu sama asjaga tehtud, siis vähemalt Eestis on seda raske kirjutada, sellepärast, et ma olen nii skeptiliselt kõikide asja suhtes ja kui keegi hakkab siis nagu elu õpetama, et mina olen nimetanud ka seda raamatut veel elu õpetamise, ehk siis eluraamatuks, et kuidas sellega järgi siis elada. Ja siis ongi see probleem, et selle raamatu minu jaoks kõige suurem tugevus on see, et sellist raamatut peab muidugi kirjutada, aga kõige raskem on seda ise läbi elada. Ja minu jaoks Peep on nagu selle oma nahal läbi elanud ja see, mis ta sinna kirjutab, ongi just see, et see on kogemus plus teadmised, mida ongi väga raske nagu järgi teha. Isegi ma ütleksin, mida Rootsi, vaid võib-olla Põhja-Euroopa, üks legendaarsemaid koolituskunne, Alev Ström, ja tema räägib meile teemal edu 100 saladust. Ja väga tore, jah, et sa mind Peep kutsusid, mul on nii jalad käed ja tööd täis. Kuidas see sai alguse? Teate, minu naaber on Svensson, keda ma olen tituleerinud kui Pätt ok Varas, kes varastas tühjaks saabi tehasem. Tegelikult, kui aus olla, oli tegelikult Svensson esimene inimene maailmas, kes küsis sellise küsimuse, mida ma tahan? Mida ma tahan? See oli lihtne küsimus. Enne seda ei olnud keegi seda küsinud. Kui täpne olla, see juhtus 25. aprillil 1967. Kel 3 päeval tuli ta mu ukse taha, küsis, Alev, mida ma tahan? Ma tahan, et siis on nüüd inimeste küsimus tehtud. Tavaliselt ma ilma rahat küsimustel ei vasta. Täna on erand. Täna mul on raha käes. Julgemalt. Ja palun. Mida Svensson nüüd? Elab. Svensson nüüd elab, on rõõmus. Ta ei tõmble. Ta on arsti kontrolli all. Ta on Eesti kanged.
ainult tahtmised. Nii, on veel küsimusi? Ei ole.